Tide, as una ɔl no, na Thursday, the 11th of July, 2019. Dis na Mustapha Bai Atila de gi di mɛsej fɔ tide to the people of Sierra Leone. Naw, a very wise person we a rɛspɛkt so much tɔk sɔntin bɔt bɔsis we a rili want fɔ tɛl am tɛnki, bɔt a go kam to dat. First of all, a want fɔ ɛnkɔrej wi sista dɛn ɛn pipul dɛn generally we de wok, we de go fɛn wok ovasi, fɔ mek dɛn bi very careful as to aw dɛn de ɛnkɔrej pipul dɛn we de kam mit dɛn, se mek dɛn travul wit dɛn, bikɔs di wɔl naw very uncertain, ɛn wit di tumɔs human trafficking, i very difficult fɔ lɛ yu gɛt pipul dɛn we trustworthy ɛn we straightforward. As wisɛf no ɛn fɛn awt naw se wi sista dɛn, particularly, de sɔfa na ples lɛk Oman, Kuwait, Lebanon, Saudi Arabia and other Middle Eastern countries, not forgetting Morocco. Ɛn dɛn fɔ rialayz se Sierra Leone na a third world country usay wi gɔvmɛnt nɔ gɛt di resources fɔ ebul fɔ cater fɔ ɛvri citizen we de outside the country, even though they might want to. So duya we una de go, una mek shɔ se una infɔm gɔvmɛnt fɔ no if wi gɛt embassy ɔnda, usay una de go, udat una de go to. Please, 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 don't just go, bikɔs na fɔ una layf dɛn. Recently, wan sista na Kuwait, in madam we ɔt wata pan am, i de na ɔspitul. Anɔda wan, ivin a Salon pɔsin jɔyn fɔ kuk am bikɔs in madam dimand dat i fɔ pe ova 20 sɔntin million in Salon mɔni bikɔs i bin de maltrit di ledi, ɛn di ledi se i nɔ wan wok fɔ am egen. Di Salon man go jɔyn wit wan Kuwaiti man fɔ kuk am bay mɔni. Te tide, da ledi nɔ gɛt mɔni. That's wrong. So wi de apil to una, wi sista dɛn. Duya, una stɔp fɔ de go dɛn human trafficker ya. Ɛn dis egen de kam to gɔvmɛnt. Duya, Prɛsidɛnt Bio ɛn in gɔvmɛnt, una tray fɔ stɔp dis relentless flow of wi citizens dɛn to the Middle East in particular and to other places we Sierra Leone nɔ gɛt tumɔs kɔntakt, so that our citizens can be saved, because the fundamental responsibility of any government na fɔ protɛkt di layf of in citizens dɛn and also property. So wi de apil to di gɔvmɛnt, do something about it. And also, in that vein, a want fɔ kɔmɛnd di gɔvmɛnt. Wi si dɛn dɔn bigin a skim we dɛn de gi vulnerable pipul dɛn mɔni, pipul dɛn we po, we nɔ gɛt rara, we nɔ gɛt abop sɛf fɔ gɛt. Dɛn dez ya a witnɛs am. Bɔt yu si we a de tɛl una se a no bɔku tin, we dɛn gi pipul dɛn, dɛn dɔn disayd fɔ de gi dɛn 150,000 ɛvri mɔnt, ɛn dɛn gi dɛn dɛn dez ya. So that was very good on the part of government. Wi op dɛn ebul fɔ sprɛd am rayt tru di kɔntri, but that was a good venture we dɛn dɔn bigin. I nɔ bɔku, bɔt hey, 150,000 to sɔmbɔdi we nɔ de wok, we nɔ de gɛt natin, na big tin. A want fɔ se kudos to di gɔvmɛnt fɔ da muv de, bikɔs misɛf witnɛs. Una nɔ no aw a de muv. A witnɛs da patikyula tin we dɛn gi pipul dɛn mɔni. A want fɔ se tɛnki. Pipul dɛn de se SLPP dɔn bay mi. Lɛ a mek dis klia. SLPP, di mɔni we dɛn gɛt naw, a tink di prɔblɛm ɔf Salon plɛnti. A nɔ tink dɛn go ebul fɔ afɔd fɔ bay MB Atila. There are a lot of people inside SLPP who have not been factored yet into the system. So maybe SLPP dɛn priority go bi ɔn dɛn pipul dɛn de. SLPP gɛt fɔ kia fɔ di disabled dɛn. Wi dɔn si dɛn de mek moves. Since a bigin tɔk, I can tell you moves are being made. So SLPP nɔ bay mi, una stɔp dat. SLPP nɔ pe mi either. But you can believe it if you want. However, I am not averse to serving my country. Mi nɔto enemy of service to mi kɔntri, like some of you, like some of you. I am not an enemy of progress. Dɛn nɔ go aks mi fɔ sav mi kɔntri, a se nɔ. Nɔ. A go willingly sav mi kɔntri. A nɔ de beg fɔ mek dɛn gi mi jɔb because I'm here in America. Thankfully, a lot of tins de we I'm okay with at the moment, without going further into details. A nɔ nid fɔ go yanda if I don't want to. Bɔt if dɛn kɔl mi se kam ɛp in any capacity, I am willing and I am able. A nɔ kia wetin pipul dɛn go tɔk bɔt mi past, dat nɔ impɔtant. Sho mi wan human being we nɔ gɛt a checkered past, and then I will rest my case. The only person Di only being we wi no se nɔ gɛt a bad record na God Almighty. Everybody else has made mistakes. And you can't tell me my mistakes are worse than yours. So lɛ wi lɛf da say de. So una lay that to rest that Attila nɔ go fred fɔ kam Freetown fɔ ɛp in kɔntri if dɛn aks am. Now, to the bosses again. Wan wise man we a yɛri tide, na one of the best people a dɔn ɛva yɛri tɔk, Mr. Alan, put am very clearly. I mean, yu no, we leaders, pipul we de, of course, a dɔn tɛl una bɔt Mohamed Kamarainba Mansaray, also known as Mohamed Kamara, dat we dɛn de tɔk, na de yu de tek no. Bikɔs when you have people like that we jɔs de oppose negatively, what sense does it make to even listen to them or fathom wetin di nɔnsɛns we dɛn de tɔk, with the praise that everybody listen to them? Who listens to somebody who does not even have half a seat in parliament, if there's anything like that? Insay Amɛrika we wi de, a jɔs put am stret. I've been here long. I don't know how long Mohamed Kamarainba Mansaray, also known as Mohamed Kamara, na Amɛrika, dɔn de Amɛrika o. But I can tell you there are states in America we yu de pe di physical cash before you enter. Okay? Get that very, very clear. Yu de pe physical cash before you enter. Ɔda stet dɛn de we na tru sɔm gɔvmɛnt subsidy. Gɔvmɛnt gɛt sistɛm whereby di mɔni we yu de pe na di skul, di smɔl mɔni we yu de pe, depending on the income we yu de gɛt, di smɔl mɔni we yu de pe ɔl inklud bɔs fare. So dat na kɔmplit rɔbish fɔ lɛ Kamarainba Mansaray, also known as Mohamed Kamara, tɔk se di gɔvmɛnt na Salone, we na a third world country, fɔ mek di bɔs dɛn fri. I mean, you see, this is what I talk about this man, that in yon way of thinking is not like the normal human being would do. That's why I referred to him yesterday as the stupid leading the blind pipul dɛn we de fala am, mentally blind pipul we de fala am na dat ADP de stil. Look at this man we de liv in Alice in Wonderland, de tɔk bɔt him being president and he talks like that. The government made it very clear. Di bɔs dɛn nɔ go bi fri. Kamarainba, wi gɔvmɛnt kia fɔ di pipul dɛn, fɔ dɛn pikin dɛn we okada de brok dɛn fut, di pikin dɛn we de go let na skul as a means of, bikɔs dɛn de stren fɔ gɛt transpɔt, oke? In some cases, sɔm pikin dɛn dɔn day pantap okada. All right? So please, get some sense. Yu se yu wan bi lida. If dis na di we yu de bɛl, bɛl, bɛl APC fɔ lɛ yu ɛnta, dɛn they are already giving up on you bay dɛn kayn tɔk ya we yu kin tɔk. If you have nothing to say, please keep quiet. I nɔ min se yu gɛt fɔ tɔk, bikɔs ɛvri de we yu tɔk, yu luk lɛk a clown. And not even the proper clown, a fake one makes it worse. Please, Mohamed Kamarainba, yu nem sɛf kɔnfyus, bikɔs Kamarainba, by the way, min confusion, min gbos gbos. Na di minin ɔf dat, na di minin ɔf di nem dat. Anyway, fɔ di wan dɛn we de tɔk Mandingo. Si? So, please, Mohamed Kamarainba Mansaray, also known as Mohamed Kamara in the United States, duya, a beg. Stop this fake business. Don't talk, because every time you talk, you look extra silly. The buses na a good venture. Way wi gɛt dis abit fɔ ɔlwez opoz ɛnitin bikɔs nɔto wi pati? Us rizin yu gɛt fɔ dat? Us rizin yu gɛt fɔ dat, fɔ jɔs de opoz? I mean, a nɔ de tɔk onli fɔ dis shyster we a de tɔk abawt, but other Sierra Leoneans, please stop being negative. So I hope wi dɔn gɛt am klia dat the system in America, we i kam pan di economy, is not the same as the system in Sierra Leone. So wi nɔ ɛkspɛkt se, o, di sem we we Amɛrika de biev na di sem we Salone de biev. But even there, Amɛrika nɔ ɛva gi bɔs savis fri. Ɛva. Ivin di lɔnch we dɛn de gi na skul, na tru sɔm gɔvmɛnt asist. And by the way, in kes una nɔ no, bikɔs a shɔ Kamarainba no, bɔt yu no, i deliberately nɔ wan tɛl una, bikɔs a nɔ wan biliv se Kamarainba nɔ no se America de operate in a federal system, which means all the 50-something states na America, dɛn ɔl gɛt difrɛn we we dɛn de operate on difrɛn lɛvɛl. Mi we de tɔk to yu naw, a jɔyn wetin dɛn kɔl Metro Access na di eria we a de, Maryland, DC ɛn Virginia. For most parts of Virginia and most parts of well, almost all of DC and most parts of Maryland, wi gɛt a system whereby gɔvmɛnt provayd transportation fɔ disabled pipul, ɛn nɔt only disabled pipul, ɛn pipul we nɔ ebul drayv. Sɔm pɔsin de, bikɔs ɔf diabetes, i nɔ ebul drayv. Sɔm ɔda pɔsin de, i gɛt sɔm prɔblɛm wit in vision. As lɔng as yu gɛt dɔkta we ebul apruv se yu go gɛt prɔblɛm if yu drayv, dɛn de gi yu da wan de. So nɔto only pɔsin we nɔ de si ɔ pɔsin we gɛt prɔblɛm wit in fut ɔ in an, no. Ɛnitin we de privɛnt yu frɔm drayvin, we mek yu nɔ gɛt da 20/20 vision fɔ lɛ yu drayv fayn, dɛn de gi yu da tin we dɛn kɔl Metro Access. Na in wi gɛt na in Boston, dɛn kɔl am The Ride. A nɔ no di nem fɔ ɔda stet bikɔs a bin dɔn liv na Massachusetts as well. Wɛl, dɛn pipul dɛn de, da tin we dɛn gi wi so, dɛn gɛt contractors we de operate am. Now, it's not free. Again, yu de pe, bɔt compared to wetin yu go pe na ordinary taxi ɔ Uber, i very, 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 very reasonable. For example, di ples dɛn de we a de kɔmɔt ya go Maryland, na $6.50 a de pe. We if a tek taksi, i go kɔst mi sɔntin lɛk 60, 70 dɔla, ɛn if a tek Uber, i go kɔst mi lɛk 40 dɔla. Ples dɛn de we a de go, na 4 dɔla a de pe. Oke, dat de operate na dis Maryland, DC, Virginia ya. Bɔt di state of Virginia na Alexandria usay de also gɛt wetin dɛn kɔl DOT service, we na taksi we di highest yu go pe from one end to the other, 5 miles outside Alexandria, na $5. Ɔl di rɛst na $3 yu go pe. Dɛn gɛt di sem tin na Maryland. Ɛn wi ɔl we gɛt da Metro Access kad, misɛf gɛt ID we Metro gi mi, a nɔ sho yu di nɔmba. As lɔng as yu gɛt da kad de, yu de ebul yuz da Metro Access. DOT service dɛn gi yu dɛn yon kad as well. So i nɔto fri. Nɔto fri, bɔt dɛn mek it reasonable bikɔs dɛn no se there are people we nid fɔ go abawt dɛn biznɛs. Sɔm ɔf dɛn de wok, bɔt dɛn nɔ de drayv. Nɔto ɔlman go ebul fɔ go na tren steshɔn ɔ bɔs steshɔn. If yu transpɔt bɔku, dɛn se, oke, dis patikyula sistɛm we yu gɛt, dɛn kɔl am Metro Access, dɛn kam pik yu na yu os, ivin di DOT service na yu os, dɛn kɛr yu go exactly to di adrɛs we yu de go. Dɛn nɔ drɔp yu ɛnisay o. Di adrɛs we yu wan go, wans dɛn de go de, dɛn de go drɔp yu de, dɛn dɛn briŋ yu kam bak. Wɛn yu rɛdi, di only tin we yu de go sɔmsay, yu fɔ de de pas 1 awa. So a op a dɔn ɛp fɔ ɛdyuket pipul dɛn. There is nothing free, lɛk we Mr. Alan, we a go nickname Wise Man, se dis mɔnin. There is nothing free in this country where we live, America. Ɛnibɔdi we tɛl yu dat, i de lay. Mek pipul dɛn de tɔk abawt, o, di tol, di tol, di tol. It's ridiculous. Amɛrika, wi de pe fɔ tol. And by the way, dis tɔk abawt dis bɔs dɛn ya, ivin naw, di gɔvmɛnt bɔs dɛn we de operate, we de travul frɔm Freetown to di ɔda ples dɛn na di provinces, dɛn chip pas di prayvet transpɔt dɛn. Una chɛk dɛn awt. Fɔ kɔmɔt ya go Kono, tek gɔvmɛnt bɔs ɛn si ɔmɔs yu go pe, ɛn dɛn si ɔmɔs yu de pe pa prayvet bɔs. So yu go no se pipul dɛn fɔ stɔp dis chip propaganda. Tide, yu no, a nɔ wan go fɔ mi brɔda dɛn na APC because it's a Sierra Leonean trend. Na sɔntin we wi jɔs lɛk fɔ du. So egen, wan fɔ se tɛnki, tɛnki to Papa Gɔvmɛnt fɔ dis bɔs. Ɛn as a tɛl una, na gud tin, di prɛsidɛnt sɛf go, insɛf sampul di bɔs dɛn. He's the president of the people. Naw, dis man de kɔnvins mi ɛvri de that he's our president. He's the president of the people. See, I've been converted fɔ sɔpɔt di New Direction right now because I think he's doing a fantastic job. I want to thank you very much. Lɛk a tɛl una, I might not be available too much on my medium bikɔs a de go Salone. And not only Salone, sometime next week I will be there for about a week. Ɛn a want fɔ tɛl Mr. Foday Rogers na Tembwe Town bɔku bɔku tɛnki, bikɔs a no se i dɔn agri ɛn i dɔn put measures in place fɔ mi sefti ɛn fɔ mek shɔ se di tin we a go fɔ, di sikrit mishɔn we a de go ɔn, is successful. Ɛn ɔl di wan dɛn we rispɔnsibul, sɔm a nɔ alaw kɔl di nem, bɔt a want fɔ se spɛshal tanks to Alice, we a kia fɔ so mɔch, bikɔs Alice na pɔsin we sabi kuk. Da wan de rili, rili sabi kuk. Ivin naw dɛn wan aya am na spes fɔ lɛ i go kuk fɔ dɛn pipul dɛn we de na spes, bikɔs i rili sabi kuk. I sabi ple an bad. So dis tɛm a gɛt mɔ tɛm fɔ ɛnjɔy in delicious dish dɛn. I want to say thank you very much, and I love you. A gɛt abawt wan ɔ tu mɛsej bifo a liv fɔ the shores of Sierra Leone on a covert mission. So una nɔ fil se a go tinap, di ol man kam si mi. It's not gonna happen. Na sikrit mishɔn. A gɛt impɔtant infɔmeshɔn we a de kɛr go, and only mi no, ɛn di wan dɛn we a de go to, gonna present it to them. Thank you. Speech on. A nɔ de mek yu fes so. O. close. Atila, na in de du dɛn tin dɛn de mek yu de vɛks pas mak. Nɔ vɛks, ba, na di tru nɔmɔ a de tɔk. Ɔlrayt.